IFM News. Ayaw, nagahak. Lokal. Okay, Idol Lawrence, go ahead. Nagyaman ni outgoing Mayor Mike Hernando kadagiti amin akameng ti media anakadkadwana kabayatan iti panagtagem na kuna ti mayor adakkel a role iti nagabenan dagiti kameng ti media anagbalian adakkel a pagbuyaan dagiti kakailyan na iti ili ti San Nicolas. Imbatad na adakkel a tulong dagiti kameng ti media nang ipadanon kadagiti kakailyan na dagiti napipinta sa programa ken pakasaritaan iti bukod na nga ili. At yuman iti paset iti panagsarita ni Mayor Mike Hernando. Kamsat ko nga akamang iti media iti supportang interview iti dati talong nga tawon. You played a vital role da kayo apo iti naanos ngay may nagsakdo ka dagiti damag dagiti activities kat naidanon nga gusto ka dagiti kakailan tayo dito kat nakatulong kayo iti panagprogreso iti ili tayo yaman nakunay kada kayo ani. Dayta iti paset iti panagsarita ni outgoing Mayor Mike Hernando kunana asa nanupulo sa malipatan dagito kabadasan na kabayatan iti panagtakem na akas ama iti ili. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak.